Üliõpilasesindused saatsid täna uuele loodavale koalitsioonile jõulise sõnumi. Tudengid nõuavad toimetulekuks riigi poolt inimväärseid tingimusi, sest üliõpilaste majanduslikud väljavaated on halvenenud. Väike vihje on, et mingi summa siin Exceli tabelisse sai kirja. Aga suur kahtlus on ka see, et see summa võib sama kergesti sealt tabelisse kaduda. Oluliselt on kasvanud nende pered arv, kellele laste huviharidus on muutunud liiga kalliks. Iseenesest see ei üllata, aga võib-olla need mahud või see kasvamine on häirekella lööv. Tere õhtust, on kolmapäev 5. aprill ning TV3 eetris on Tallinna uudised. Aitäh, et lubasite! Täpselt sellise sõnumiga läksid üliõpilasesindajad täna hommikul Tallinna Stenbocki majja koalitsioonikõnelusi pidavad erakondade kontorisse, et nõuda tudengitoetuste tõstmist. Näiteks riigikokku valitud erakondadele eraldab riik 4 miljonit eurot toetust. Kuidas tulevane koalitsioon tudengid väärtustab ja kas õppetoetused tõusevad? Me väärtustame väga tudengeid, et kõrghariduse rahastamine kasvab. Need on väga suured summad. Kokku 4 aasta pärast on see kuskil 100 miljonit. Kuidas tudengeid otseselt? Tudengeid otseselt õppelaenu summat oleme plaanid tõsta ja täna on meil, või praegusel hetkel on meil jätkuvalt arutelul tudengite siis õppetoetuse tõus. See sõltub kõikidest riigi rahanduslikest valikutest ja sellest, kas me koalitsioonis sellega kokkuleppel saame või mitte. Meeleavalduse ja algatuse aluseks on koalitsioonikõnelusi pidavatele erakondadele saadetud üliõpilasesinduste ühine avalik pöördumine, milles osutati vajadusele tõsta vajaduspõhist õppetoetust ning suurendada kõrgkoolidele mõeldud tulemus stipendiumi fondi kogusummat. Hetkel vajaduspõhise eritoetuse alammäär on 75 eurot ja kõige kõrgem määr on 220 eurot, millega tudeng peaks kuu ajaga siis nii-öelda ära elama. Praegu tudeng selle 220 euroga kuidagi kaugeltki moodi ära ei ela. Sotside valimislubadus oli näiteks, et tõsta see määr 500 euroni. Vaatame, kas nad päriselt, kes seda teevad, loodame. Aga et see 500 eurot aitaks kindlasti juba tudengid palju-palju rohkem. Ärme kiirusta sündmustest ette, et me läheme läbirääkimistele ja nii kaua, kui kõik ei ole kokku lepitud, ei ole midagi kokku lepitud. Et me oleme neid teemasid väga põhjalikult arutanud. Mitte üks kord. Ma usun, et tudengid saavad oma lahenduse, aga see võtab kõik natuke aega. Ikkagi meil on sisuliselt 75% tudengid, kes oma õpingut ajal töötab. Aga õpingud peaks olema just kui nagu täiskohaga töö. Ja kui seal kõrvalt veel teist täiskohaga tööd teha, siis ilmselgelt üks asi neist kannatab, kui mitte mõlemad. Veidi alla kolmandiku linlastest, kelle peres on kooliealised lapsed, kogevad, et noored ei saa osaleda huvitegevustes nii palju kui sooviks. Peamiseks piirajaks on pererahaline seis. Tallinn uuris linlastelt, kuivõrd ollakse rahul siinsete kultuurielu ja huvitegevuse võimalustega. Selgub, et täiskasvanutel jäävad kultuurisündmused ja asutused külastamata tihtipeale ajapuuduse tõttu, nii vastas 62% küsitletutest. Lastega leibkondade seas on aga pea kolmandik neid, kes sooviks oma lapsi panna huviringidesse või trenni, ent tunnevad, et see on neile rahaliselt üle jõu. Nähes seda, mis ümberingi toimub ja aru saades, et me oleme majanduse kontekstis jahtumise faasis, siis iseenesest see ei üllata. Aga võib-olla need mahud või see kasvamine on häirekella lööv. Küsitluse tulemustele ei olda linnas veel reageeritud, ent Kaarel Oja tuletab meelde, et laste huvihariduse rahastamine on eelkõige riigi ülesanne. Sellest räägiti ka enne valimisi korduvalt sellest, et huvitegevust tuleb toetada. Huviharidus on oluline osa haridussüsteemist. Eks ootame ka meie seda, mis moodi uus valitsus sellele väljakutsele vastab. Ja siis saab juba Tallinn ise edasi vaadata, et mis on meie võimalused. Kultuuri- ja spordiamet perede võimaluste kahanemist seni tunnetanud ei ole. Need numbrid seda tendentsi, et lapsed vähem spordiksid, ei näita. Et Tallinna linn toetab spordiklubisid iga aastaselt ja 22 500 last regulaarselt. See on see suurusjärk, kelle tegevust toetatakse. Nurmak selgitas, et ilmselt kajastub küsitluse tulemustes lapsevanemate tunne, et huvitegevuseks raha ei jätku, kui talaga tegeletakse sellegi poolest edasi. Elu on läinud märkimisväärselt kallimaks. Spordiklubide osalustasude maksmine võib-olla ei ole enam nii lihtne ja selle pealt neid täiendavaid huvitegevusid, mida muidu võib-olla lubati juurde,
et neid siis enam ei ole võimalik lubada endale. Noormak vaatab tulevikku lootusrikkalt ning julgustab majanduslikult raskel ajal kasutama tasuta kätte saadavaid võimalusi. Meil on 24/7 avatud ju liikumispaigad õues, värskes õhus. Et tegelikult neid lahendusi on, ühel hetkel hinnad stabiliseeruvad ja siis ka need toetused jõuavad järgi ja sport muutub rohkem tasku kohasemaks inimestele. Lasnamäe sillad kujundatakse ka sel aastal lilleoaasideks, kus saab jalutada ja pinkidel istudes aega veeta. Lilleiluga muudetakse Lasnamäe linnaruum hubasemaks ja samal ajal ilmestab see ka ajaloolisi juba päevi näinud betoonsildu. Õige varsti ootab sildu ees ka renoveerimine. Tänavu kevadsuvisel hooajal saavad neli üle laagnade viivad silda haljastuse ja värvuvad taas roheliseks. Nii nagu mullu samal ajal saavad haljastuse ballasti, lindakivi, pae ja saarepiiga sillad. Tulenevalt siis iga silla eripärast valivad meie partnerid nii lilli kui ka näiteks vaase või mõne puhul on ka näiteks pingid planeeritud paigaldada ja siis realiseerivad seda. Ja täpselt samamoodi nagu eelmistel aastatel saab olema ka sel aastal. Lihtsalt sel aastal on meie jaoks eriti suur sündmus, kuna me oleme praegu roheline pealinn. Kuigi sillad on vanad ning vajaksid renoveerimist, kasutatakse neid siiski igapäevaselt. Nad on väga tihedas kasutuses juba sellepärast, et sildade juures on ju olemas meil erinevad võimalused. On mõnes kohas liftid olemas, on mõnes igal pool on olemas trepid ja nad viivad ju Laagna teel asuvatele bussipeatustele, kus inimesed saavad juba ühistransporti peale. Hetkel käivad läbirääkimised keskkonna ja kommunaalametiga, et juba paari aasta pärast oleksid uued ligipääsud sildadele nõnda, et sinna pääseks nii ratastooli kui ka lapsekäruga. Loomaaias on tore käia, eriti kevadel, mil paljudel liikidel on pojad. Kuid paraku tuleb külastatavuse kasvades aina rohkem ette ka pahatahtliku käitumist sealsete asukate suhtes. Loomadele võivad saatuslikuks saada ka vette visatud õnnemündid. Selleks, et loomadega kontakti luua, pole vaja neid kividega loopida või okstega torkida, piisab vaatamisest. Veidi vähem kui kuu aja eest tuli Tallinna loomaajast krokodill Lonni. Pool sajandit siin veetnud roomaja kõhust leiti maomahla toimelõhukeseks kulunud münte. Metallraha on põhjustanud loomaajas varem ka hülge ning maasarviku surma. Ma ei saa öelda, et nüüd see alligaator suri just nende müntide pärast, aga kindlasti ta tekitas teile nagu terviseprobleeme. Ja noh, tulemus on siin olemas, nii et selles suhtes kindlasti kutsuks kõik inimesi, kui te tulete loomaaeda, et te tahate siin ringi käia ja nautida neid teisi eluvorme. Et pidage silmas, et te neile liiga ei teeks. Loomaaia külastajad ei pruugigi alati käituda pahatahtlikult, vaid soovivad püüda looma tähelepanu. Selleks loobitakse loomi kividega, torgitakse okstega ning koputatakse vastu klaasi. No kujutage endale ette, et kui te olete oma kuskil korteris ja aknadega kõige kogu aeg vastu akend kloppib, no pikapäeval närviliseks küll ja hakkab närvisüsteemi rikkuma. Meil on siin näiteks hüljestelgi oli paari rusika suurune kivi näiteks visatud siia sisse ja ala lõpata, kui puhastatakse basseini, me leiame kivisid. See on tihti peale võtta, et inimesed loome ei näe, võt siis selleks, et ta liiguks või midagi teeks, leitakse kuskil kõrvalt kivi ja visatakse. Anne Salune meenutas, kuidas keegi oli üritanud ninasarvikut noolega tabada. Õnneks oli sihti ja mööda lasnud. Saluneem julgustab külastajaid kohatud käitumist märkama ning sekkuma. Aga tuleb silmad lahti hoida ja alati me ütleme külastajatele ka, et kui ikka näete, öelge. Mõned õnnetused juhtuvad ka kogemata. Näiteks jääkarude juures ülemisel tasandil olles tuleks tuulise ilmaga jälgida, et kilekotid või sallid ei satuks basseini. Meil on noored karud olnud sellised, kes söövad kilekotte sisse ja need kõik teevad tervisele häda. Me kunagi ei tea, millega lõpeb. Vaatamata sellele, et kõikjal loomaajas on sildid palvega loomi mitte toita, tehakse sedagi. Lisatoit viib aga sealsete asukate seedimise tasakaalust välja ning põhjustab palju tervisehädasid. Tiit Maran soovitab oma kiindumuse väljanäitamisel piirduda lihtsalt silmkontaktiga ning kui ikka pai sooviks teha, võiks minna laste loomaeda. Seal on täpselt samasugune kognitiivne tunnetav elukas olemas, kes vajab oma ruumi, oma taganemisvõimalust, oma olemist ja no, seda peab tal andma. Teistmoodi ta sellistes inimese poolt loodud tingimustes hästi hakkama ei saa. Põikame nüüd Ülemisteaatriumisse, kus avati laste joonistusnäitus. Väljapanekuga vana mets nagu muinasjutt tuletavad lapsed linnaruumis meelde, kui väärtuslikud ja liigirikkad on Eesti metsad. Kui sageli ise siis linnast metsa satute? No nii tihti kui vähegi võimalik. Mu lemmik
tööpäevad mööduvad metsas. Kollaasinäitus on korraldud Eestimaa Looduse Fondi algatusena. Üle Eesti laekus võistlusele 160 tööd. Kõiki on võimalik näha Eestimaa Looduse Fondi kodulehel. Siia jõudis tõesti 14-15 tööd, mis olid võibolla valitud selle järgi, et kas seal tuleb paremini see vanametsa olemus esile või siis teine põhjus lihtsalt, et näidate võimalikult erinevaid lähenemisi, mis lastel olid erinevad. No, sest siin on lapsi esimesest kuni 9. klassini oma tööd esitanud. Enim eristusid teistest Hiiuma lapsed oma piltidega. Neis on kõige enam kujutatud liigirikkust. Nad olid läinud kogu klassiga metsa ja tõesti ammutanudki materjali metsast ja tunda on, et nad asuvad seal kõppu põlismetsade vahel, et nende tööst nagu tuleb seda vana metsa hingust väga hästi välja. Keskuse aatriumis saab tutvuda ja oma käega katsuda põlismetsast pärit massiivset haavanotti, mis kaalub 800 kilo. Seegi on osa meie metsast. Sellel haavanotil on vanust rohkem kui 300 aastat ja leitud on ta Hiiumalt Kõppu poolsaarelt. Nüüd on toodud välja siia Ülemiste aatriumisse kõigile vaatamiseks. Laste pildid leiavad tulevikus koha Loodusmuuseumis. Ülemistes on joonistused, kuna keskus on Eestimaa Looduse Fondi pikkaajaline partner. Siin käib palju inimesi ja äkki see ka kutsub neid inimesi metsa vastu rohkem huvi tundma või ise metsa minema nädalavahetusel vahel. Algklasside arvestusest tõstet esile Hiiuma Vabakooli teise kolmanda klassi lapsi ning 4. kuni 9. klassi arvestuses Paikuse põhikooli 5. klassi õpilasi. Ülemiste keskus valis oma lemmiku ning see kuur on sisuka päeva Ülemistes juba veetnud. Hiiuma ja Paikuse lapsi ootab kevadel ees ekskursioon metsa. Lähipäevil tuleb kuni 14 kraadi sooja. Eriti soe ja ilus ilm tuleb reedel. Kuiv ja päikesepaisteline tulevad ka nädalavahetus. Ainult pühapäeval on kerge vihmasabin. Kohe täpsemalt Tallinna ilmaprognoosist. Eeloleval ööl on vähese pilvisusega ilm. Enne keskööd on oodata vihma. Õhutemperatuur on 1-3 kraadi. Homme päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub kirde ja idatuul 4-9 puhanguti kuni 13 meetrit sekundis. Soojakraadid tõusevad kuni 11. Reedöösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 1-2 kraadi. Päeval on ilm päikesepaisteline. Puhub idakaare tuul 3-9 meetrit sekundis. Sooja on 9-11 kraadi. Laupäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0-1 kraadi. Päeval on ilm taas päikesepaisteline. Puhub ida- ja kirdetuul 3-8 meetrit sekundis. Sooja on 8-10 kraadi. See oli kolmapäev, 5. aprill Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!